Tukal sungin ah ZDF in ah statement khat nong thoh uh a, tua tawh kisai in ah ZDF in ah i gam sungah koi dan a no i panmun mate, no koici dan in ah lenkip nei hi uh hiam, a beisa thupiangte ah hi ta leh mate, statement khat mu ka hih manin tua tawh kisai, ZDF live bel a om hi nai lo mate. Tun ZDF president pangpai om eite amau i statement suahna tawh kisai in ah tawmkhat nong siampia thei dia cih maw? Hong dong masa nuam ing ei. Aw, kingah ei, lungdam ei. In, hih statement tawh kisai bel ahih leh nunga hih Zogam a thupiang, bangci dia, tuahsiatna maw tawh, tuahsiatna a piang vat ci mai ni, lamet loh, upmawh loh pi a piang vat tungtawn panin ah emergency urgent meeting khat mate ZDF committee tengin a kinei in ah, tua panin ah kithukimna tawh piangkhia statement khat hi cih tua gen nuam ing maw. In ah ZDF pen ahih leh i theihsa mah bangin ah Zogam pen a develop ding mate, khantohna lamah a makaih ding cih ngimna tawh min a kivawh hi in ah, ama hi sep le bawl ahih leh i gam i lei ah nopsakna daihna om ding mate. In, a tua munsan bek lian hi, tua munsan bek lian hi cih banga, a tua bek cih bang zong hi sam lo. In ah a bukim in ah khantoh theih nading ahih nak leh, Zomite i khantoh theih nading ahih nak leh, a koikoi ah, a kiu li pan ahi zongin ah, a kiu khat pan ahi zongin ah, a lai pan, a pang pan maw tawh, mapang ding kipawlna hi cih tua zong tua mah gen nuam hi hang. In hih thu tawh kisai ahih leh kuamah kimawhsakna cih zong, tua hi in, tua hi in ci-a mawhsak nopna lampang hi lo zaw a mate. I Zogam ah hih bangin ah thu le la limlim ci mai ni in ah, a hoih lo maw, khutkhialhna ahi zongin ah, i hihkhialh ci ni. Na pen intentionally a i hih khak om in ah, unintentionally ci in ah, Mangkangte in ah ngim a i hih khak om in, ngim lo a zong i hih khak, i hihkhialh khak mate. In, kidawm mahmah in ah i pai laitak nangawn in ah mate, accident kituak thei. Tua ci dan mah bangin ah zong pawlkhat mun, pawlkhat thu, pawlkhatte ah i ngim lian, i sep nop lian cih banga i ngelna ahi lian lo hangin ah i hih kha thei, kikhutkhial kha thei maw, kisikkhial kha thei cih pen a om lua hi maw. Tua ahih manin ah tuate tungtawn in ah hih pen tua mawhsakna mate, tuate tua cihna hi cih hi zaw lo in ah, i Zogam ah daihna, dikna, dignity maw tawh, khat le khat thuman cihtakna tawh i gam i kimakaih nading i deihna in ah, a kua makai cih zong hi lo. No one above the law mate, hi US te i gen dan bang hi leh, no one above the law. Kua tu kua ta mah upadi tungah om lo ding cih dan mah bang khat in ah i Zogam ah zong ei a mipite kan tungah mate, kuamah, kua ulian mah, kua thautawi kipawlna mah, maw tawh, kuamah a lianzaw omsak lo ding. Ei mipite mah thunei pen hi ding. Ei mipite mah pen i gam i lei maw tawh, tahuan a la a a ukte hi ding. Cinopna pen mipi thu lo a ut bangbanga mate, hih dictatorship i cih tu laitaka i deih lo ahi, ki-ukcipna maw, galkap ukzia tawh ki-ukcipna cihte pawl i deih loh manin ah, tu laitak bangin ah tampi takin ah Zomi ading ci-in ah khanlawhna kingaina mapang i hih manin ah cih tawh hih statement pen a kisuahkhia hi maw. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah kipuahphat dingte pen kipuahphat ding. Na pen kuakua kikhial thei maw tawh. Nupa nangawn zong pen thugente na a gen ciangin ah lei le ha nangawn kipet cih dan khat maw tawh. In, tua dan kek khat mah banga zong ei Zomi sungah zong khat le khat, makai lam maw, nautang lam maw, maw tawh, nu le pa lam maw, pi le pu lam maw cih dan in ah a munmun tekah khat le khat kikal ah mate, kistelkhialhna, kisukkhialhna, kihkhialhna zong om kha thei. Tua i cak ciangin ah tua dante a om nawn loh nading mate, a tawm thei pen ah a tawm zawk nading cihna deihna tawh hih bangin ah statement-te hong kisuahkhia hi cih ken a tomin ah maw tawh tua tawm khat hong gen khawm hi ning in ah, i deihnapi ahih leh kuakua mate, ei a mipite tungkan ah kuamah omsak lo ding. Hih tu laitak i buainate pen a pongpi in ah hih cian leng in ah Kawlgam buaina maw tawh, Kawlgam hi, Kawlgam sung buaina hanga ci ni, Kawlgam sung hi buaina hangin ah hong piangkhiate hi in ah, a taktak ah i Zogam sungah bang a buaihuai lo ci mai ni maw, a buai a kul lo Hi ding hi mah napi in ah ahi hang i sungah, ei le ei mate ei sung mahmah ah i cidam lohna khat ci mai ni. In sih lawh pah liang nading cih ahi sam loh hang ei sungah Zomi sungah mate i cidam lohna khat, i lutang nat pakna khat ci ding maw, ahih kei leh i cisa pak ci ding maw, tua dan khat in ah kei bang ngaihsun hing maw. In hihte pen bang hangin ah i minam mah ci tinten lo in ah mate, i pianna i nupa mah ci tinten lo in ah, i theih khol loh ci mai phial zen ni in ah, a dang khat mate, hong kipvawhsak sawm pian ahi khat pen en, Kawlte ci dan le pathui taw ci ding maw. In va hih sawm va pom sawm kei hiam mate, tua khat. In hihte i et tak ciangin ah minam itna lungsim pen, a level pen koi ciangah koi hiam cih khat ei le ei kisit kik ding na hoih sa ing maw. In ah a kuakua ahi zongin ah a PDA maw, a na min tuamtuam ci mai ni. In tua khong na hi kha thei ahi ta zongin tua sungate pen tu laitakah i Zogam sunga liante bang pen bel, a bang min bang min pua ta leh ei Zomite mah hi zaw pian ahi ve tamzaw maw. A koi kipawl i tu laitak lian a i Zogam bang paipaite ci mai ni, a thau tawi teng lak pan a ci leh a dangte zong khat le nih kihel sam na ven ahi hangin ah, a tamzaw bangin ah hi ci-in ah ngaihsun le hangin ah ei mi sung, Zomi sung ci mai ni. Tua i gengen dan a kamphen a kul lo ci ding maw. Tua i pau a tel teng hi pian le lai ve. Tua i tak ciangah tua mun san ah bang hangin ah hi dan in ah mi hi khut zat in ah mate hi bangin ah, i minam sungah i minam pen den a ka cih dan ah a kicina dan, a kicina pak dan tawh kibang in ah tua pen, kina suaksuak thei maw taw. In a ching mi, i kikuh kei leh cih dan hi in ah, ahi hang tu ciangciang Pasian hehpihna tawh Zomite pen kidual lo. Tawm zong kikhiap ding lamsang om vet lo maw. I muhna khat ah bel ahi lunglung tawh kibang pianpian bek hi in ah ahi hang hi peuhmah lo. Sisan in ah thu gen zaw veve maw. Tua ciang ciangin ah, hi dan a i gam i lei lian ah mate i pu i pa hi satsa gam ci ni, kuamah hi neih loh, ei bek hi neih kingkeng ahi ve i gam i lei cih pen. In tua mun san ah ei le ei lawmlawm in hi dan a mate, i minamte zuak a ci ding maw, i minamte titsa phauh mate, i minamte, i minampihte titsa phauh a hi banga mi hi khutzat khak a i om khak lawmlawm pen tua pen a dahhuai mahmah zong a kisikhuai mahmah mate. Tua khat in ah ken mu ing in ah nidang ciangin ah ahih leh tun tua i muhmuhte bang pen maw taw, tua tawh a tawpna hi le bang kei bang ut mahmah ing maw. In, i minam le gam le minam, gam le minam i cih tak ciangin ah tua tegel pen a kibang hi le hi, a om khawm hi in ah kibang hi lel in ah, ahi hangin ah, naingan zi mate gamvai i cih tak ciangin ah politics vai a maw. Tua lamah pen bel upna sanna kilamdang thei mate, tua le biakna lamah maw, upna sandan kilamdang thei, tua pen kisang thei lua, kei bang a sang thei pawl hing maw. In ah i political upna gam le vai a dingin ah na upna pen nang na updan khat um thei. Gentehna bangin ah nang A te um thei, B te um thei mate, tua dan ah C zong um thei ci ne. A, B, C, D a tuamtuam om teng zong um thei. Biakna zong tua dan mah, nang upna a tuam maw taw, na biak nop dan a tuam. Tua pen hi thei lua, kisang thei lel lai ve, tua tawh ei buai lo. Ahi hanga hih minam vai ah pen khat mah, khat lian mah tawh i din loh phamawh. Minam pen nih phasak dingin ah cih bang hi thei ngiat lo. Bang cih leh minam pen nam khat bek om e. Nam khat bek om ahih tak cianga tua pen nam nih cih bang ahi a le pen tua bel a tuam dang khat hi ta. Tun US te bang hi leh Mikangte hi in ah a tamzaw maw, Mikang hi in ah amau pen Mikang lungsim a nei uh ahi ve. Tua dan khat mah zong Kawlte in zong amau zong Kawl ahi uh cianga Kawl lungsim mah nei tinten. Tua tek mah zong a Khalkha lam bang pawi, a pawi lam zaw deuh pawl in zong ci ni in ah, amau a zaw deuh tek mah na ci tinten pian e maw. Tua hi kawmkal ah bang hangin ah tua le en zong ei a mah hoih takin ah, i pu i pa bang te khanggui kizopna mate, i minam pen bang hangin ah mi dangah zuak a maw, hih bangin ah i sisate langpan a ei bang hangin ah tuam din sawm sese ding hiam mate. In ah tua pen a ngaihsut huai mahmah. Tun pen i gen bek hi lo maw taw, mitmuh dinga a video file khawng tawh ngom ta mate. I zuau khemkhem te khawng, ko bel Zomi mah hi ung, Zomi mah a cih nak leh a pang, Zomi a tuam om kei, Zomi mah a panpih te hi ung a ci pawlkhat om ahi ve. Ahi hang tun i gal ci ding maw, i kidopih mate, i langlamte pen kua hiam cih, tuate a panpih kua hiam cih kithei ahi ve. Tua i tak cianga tua tun mipi nong mukhia ta ahih maninah mate, tua zong lam khat paninah i thungetnate zong Pasian inah bang ci dia mipi hi muh theih dinginah mate hong lak toto hi mai hiam cin zong khatvei ciang ngaihsun ing maw. Tua i mah banginah hih tawh kisai-a ka muhna ahih leh pen tua dan mah banginah i minam sungah i minam gum lo a mate, midang tawh kipawl sese a, midangte hi politics paizia tungah ei mi titsa phauh a ci dinah tua danah i om sese pen nakpi takinah kideih het lo le bang ci ding hia, tha kipia vet lo maw, tua dana lungsim paikhelhnate. Tua hi maninah i minam pen bangbang ahi zonga nang a sungah party na om khialphial zonginah i minam pen minam ahih maninah vom tinten ding, hum tinten ding. A pumgup cih bang hi tuan lo maw. Pumgup i cih leh tua i hihna pen i let tinten pen kibang lo maw. Tuate khawng zong a hun zuina zong gen toto lai ni inah. Pawlkhat inah pumgup a ci pawl om. Pawlkhat inah bang ci dia langgup gawp mit tawh sial khau dia ci khawng zong om. Tua pen hoih taka i khentel theih loh mani maw, leitungah mi nam tampi na om inah, leitungah mi nam tampi na om inah, tua teng lakah en toto liang inah amau a tek mah a ci tinten vive hi maw. Hih Mikangte khong zong amau le amau inah democracy ki-ukna sungah ahih hang inah mate, hih minam vai khawngte pawlah maw, amau a gengen loh bek uh inah na om veve, na vom veve uh. Tua pen a mun a mualah i pai ciang maw, tua amaute sungah i va kihel ciang a kimu ahi ve. Tua dan mah zong India lamah zong tua dan mah na om ding maw, tua Kalate i cihte maw, tua amau sungah zong tua dan mah na om ding. Inah a democracy ya bel kideidanna om lo hi maw, tua pum khat hi hang cih pen kici tek e. Ahih hang a sung tawngah pen na om veve. Tua pen Kawlte pau dan le ti dua ti se ma min se na ci dan pian pongsan dan khat va a pawlkhatte inah a om khinkhian veve mate, a kipai thei het lo. Hih dante hi cinah kei bang a mu hing maw. Tua ahih maninah hih daninah i minam sungah i minam galkapte zonginah ei hi, ei own maw, tua i own dai, ei hi, ei a ngiat ahi i Zo minam mah hih tinten inah tua dan inah langpang inah om kei peuh lehang tua pen kipawlkhop nading le i Zogam a daih nading uh teng nai mahmah ta hi cinah kei bang a mu hi ngei. Ka gen lian dan zong a kideih dan lian a tuak kei le zong hong maisak un la, kei bel thu ka gen dop tam inah ka gen masak ding pen zong ama hun lianlian a gen thei lo pawl hi inah, a hiang ka deihna bel siang mahmah mate, ka lungsimah kei hi ngaihsutna banga kei hi lak dan maw, ka san dan pen siang mahmah cih bel tua bel hoih takin a gen thei maw. Tun kong dot nop ahih leh i tangvalte ci ni, i tangvalte tu laitak dinmun na muhna na pakta mahmah hiam, na lung a kim mahmah hiam cih leh nang i muhna a mian ci ni. En ko bel tuni khong nui ngam buang, nui ngam lo buang cih leh piti, mi khen ni ne piti phi mi le cih khat maw. Tuni bel ko nana tua ci feel ungin nang pa dinmun khat tawh i tangvalte, tangvalte ci ni, i galkap i cih photphot sangin ah gam le lei hum mah, i gam i lei a hum uh ahih ciangin ah i tangvalte bang na ci muh hiam cih nang i muhna, na pakta mahmah han na sa lel hiam, na muang lel hiam cih mipite thei in hong gensak o cih hong dong ning ei. A lai lungdam ei. A toma gen ding hi leng pen thupi mahmah maw, pahtak huai mahmah le zahtak huai mahmah ci-in ah minam galkapte gen nuam ing maw. In, tu laitakin ah i haksat pen hun laitak hi maw, mi pen i leitung nuntak khong tawh genteh to ding bang hi liangin ah tu laitak pen i haksat pen laitak hi, i dong tuak pen laitak hi maw. In, tu laitak a i kipiakkhiatna ci ni, tu hun laitak lian a i kipiakkhiatna pen, hih pen a haksat pen hun laitak hong hi ding. A sawt lo a, hih sangin ah a nuamzaw ki-ukna maw tawh, a nuamzaw lamah, a hoihzaw lamah a kipai ding ahih manin ah tu laitak a i tuakna dinmun ah a mapang khate maw tawh, i Zogam tangvalte a kuamah ciat, a neu pen pan a lian pen dongin ah nakpi takin ah kong muhna le kong zahtakna maw, in, tuni in ah hong gen, mipi zakin ah hong genkhia nuam hing. In ah, nau hi kipiakkhiatnate hangin ah i gam i lei a dingin ah mapang le a do tinten dingin ah galkap om hi hang cih a kigen thei hi maw. No teng om kei le uh cin, gen ding om lo hi maw. Tua ahih manin ah no na om man vua tu laitak a galkap, minam galkap a ding ahi, Zomi galkap a dingte na om man un ah i gam ah ko galkap nei ung, ko pen a it taktak a thu bek tawh zong hi lo maw taw, kipumpiak ngiat a mate, nuntakna pia kha ngam ngiat a, a mun a mual ah a ngak tinten zong kiom hi cih i gen theihna pen no teng hang hi ci-in ah tua hong gen masa nuam ing maw. Tua ahih mah bangin ah hih danin ah tu laitakin ah pawlkhat in a gen takteh, mipilte in ah na khawng pen i nuam luat ciang zong nuam val lo ding mate. In ah i dah luat ciang zong dah val lo ding. A hoih bek khat a kikep siam ding ci se i cia tu laitak bang pen i thuzakte thangah ding honkhat zong om mate. In ah pawlkhatte zong lah i thangah loh ding zong kiza kha thei. Tua kikawmkal ah om ahih manin ah pawlkhat in bang pen nidang a ciamnuih a gen pawlkhat in ah bang gen hiam cih leh, meltheihte hong gen hi vua zong a hatah khat hi in ah tua tawh hong genteh leng in ah, an khawng, bang ci hi i teekte khawng in ah, an khawng i huansak ciangin ah, a lim hiam a lim lo hiam cih khawng a hong dot leh ci a khat hi in ah tua pen phat gawp lo ding mate, i mote khawng pen an khawng a lim hia ci a, ei a teekte khawng maw hong dot a leh, lim mah ei, nak lim tak ei khawng ci lo ding in ah kimang thei teh hi ci ding. Ci dan khat a gen thual khat lo bi. Hoih taka phat nuam lo pian ci dan maw. In ah lim a sak mahmah nangawn zong kimang thei teh ci ding hi hang ci in ah nupi pawlkhat a cian kipia ci ve. Ci dan pian khat a tu laitak pen i nop nading le i dah nading maw taw, i nuam ding ahi piau zong in ah tu laitak pen tua zah pia deih taka awng lia lua a hih ding zong hi pah sam lo. Tua ciangin ah i dah le zong tua zah pia nak dah luat pah ding zong hi nai sam lo mate. In ah i Zogam galkapte pen tu in ah tampi tak idea tuamtuam kinei to in ah, leitung i khantohna hi, a gah ci mai ni maw. Tuate tungtawn in ah tun zong, tu nungkal pha deuhdeuh ciang khawng phial sungah bang tampi tak khantohna kimu mate hi in ah, hih a vui a tang lam khawng hi ta le maw. Pawlkhat in ah, US te ba dan man tawh genteh liang. US te zong amau van tuamtuam pen na nei den ei ve maw. In tuma kum 30 lai khawng a pen amau van nasia mahmah neihte uh pen tu hun khawng a amau lui lo ta a vante uh maw. In ah a thak tawh laih ci dan hi in ah. Tua dan pian khat a zong ei a maw taw i Zomi galkapte zong, hih bel mipi sung khawng zong kitam gen khol kei in maw. In amau sungah zong Pasian in ah pilna siamnate na pia in ah, a khauh pai nono mate. In van khawng ahi zongin ah, na khawng ahi zong na nei hi cih bang kei bang tua tawmkhat maw. Amau hi gen bel hi sam kei, kuamah in hong gensak hi sam kei in ah ka muhna maw. Tua hong lepsim pak hi ngei. Hih ciang kichengchauhna ci bel hi sam kei maw. In i cihnopna khantohna i genna maw. I Zomi galkapte, i tangvalte zong maimai lo hi. Hih bangin ah pilna siamna nong nei uh mate. Tuate i hong pahtawi nopna hi zaw maw. In ah tua pen i galte pawlkhat in bang na thei nai lo ding. I ze nai ve tua i ciangah amau pen a ngei mah khawng na sasa kha ding in ah ahi hang. Tu nai khawng kimkim khawng hi to le mate. In a upmawh lohpi khawng uh ang nasia mahmah ding cih khawng pen. Tua pen i galkapte hi, i tangvalte hi, siamna pilnate mate. Pahtawina i piakna in ah ken no bangci muh na hiam ci nong gen, nong dotna tungtawn in ah thupi mahmah hi, pahtakhuai mahmah hi uh teh ci. Pu Mang Sen tungah dong leuleu leu. Tua le tua dan a ei teng mate social media khawngah i man teng kibawlsak in ah i zuau teng pawlkhatte bang deihtak a ci mawk le hang, a thu theipi teng dan khat a mate, i interview khawng in a upmawh lo mipil misiam khawng in share kei khawng cih bang mate. In ahi tawh hi lo tawh tua dan a Mangpau Manglai na leng a mate kibawlsak in a, leitung thei ding a ei Zomi le Zomi khat kizuak in a i genpu genpite nang e nang muh dan bang dan hiam mate social media tungah i kizuak dan ei le ei sung lawmlawm mate ko zong ei sung hoih lohnate ei pau a gen hi ung mate midangte ung theihsak dingte midangte gen i hih manin a tu in a sanggam dan i hih leh hih dan a i kibawl mawkmawk zezen pen mate Pu Mang Sen nang na muh dan khat hong gen dih o mate. Ei, hihte pawl bel gen in pan vang lak leng gen ding tampi om in ah, common sense khat bel i neih ding kisam maw leitungah. In ahi ciang khat pen ngaihsut theihna khat pen Pasian in zong pia tek sam napi in ah bang hangin ah, Hih ci-in ah hai len gawp i hiam maw taw. Tua pen lungkham huai sim tham. In ah tua pen common sense khat i neih loh man ahi ve. In bangbang ahi zong a tu in ah hih ei mi sungah pen a phual a mun a mual i Zogam taktak khawng sangah mate hih online tungah ci ni. Online tungah kibuai zaw tham. I buaina pen a level dan in ah tuat ding bang hi leng, a leitangah buaina pen 30 bang, percent 30 bang ahih leh a online i buaina pen a percent 70 khawng bang hi phial hiam maw ci-in ah tuat mai ing maw. In kilim buai zaw hi ci-in ah tuat ing. Tam zaw maw. Tua hi ciangah tua pen na pen hih ci-in ah gen ding ci leng pen i kam in ah i pau khat in ah mate mi khat pen a hoih lam a puak theih mah banga tua i pau i ham khat mate hang in ah mi khat in ah maizumna le maw taw, lungkiatna khawng zong thakiat gawpna maw, lungsim beina nei thei hi cih zong pen hoih taka i ngaihsut tek ding kisam maw. Tua hi cianga Kawlgam sang kah ngeite bang hi leh thei tek dih viang, i neu lai-a tan 3, tan 4, tan 5 kim khawnga banga ka bia neuno i simte mate. Tayauhsaka, tayauhna ma, makhaya aung, tadi saung yuai, maw taw. Mi deuh suli, piataka lu, chula se ci, om ahi ve. In, mi khat i kammal pen bil khat ah a khum nadingin ah, mate a khat loh nadingin ah, na gen peuhpeuh pen khuaizu bangin khumsak in ci. Tua pen Pasian thu zong hi vet nai lo maw. En leitungte thu, leitung thu ahi ve. Tua hi in ah, tua dan common sense khat nangawn a nei lo hon khat kiom ahi ve. Makai a sem nuam maw. Tuate peuhmah in a kam khawng ahi phangphang a, a gen maw taw. Mi khawng a sel gawp cihte khawng. Tuate limlim in ah cikmah hun a mipi makai sem ngei lo ding. Tua pen za a za gen ngam ing maw. Tua dan mite limlim in cikmah hun in ah makai sem zo lo ding, la sem ngei lo ding, zong kideih lo ding hi lai ve. In tua hi cianga amau hi ngah ding pen bang ciang hiam cih leh, a Kawlgam ten bang a ngasingte a cih dan khat hong suak lele. In ut khempeuh, kama om khempeuh mawk pau gawp ding mate. Tua dan sen bek ngah uh ve. Tua hi cianga tulaitaka online ah a mawk ciak phadeuh, a mi khawng a mawk ko phadeuh te bang na kingaihsun leu, a mi kua ci-in ah i loh loh hang na kithei pah lel un te maw. In tua hi mah bangin ah tua dan a kammal hoih lo khawng le sesu khawng tawh mate, tun a Kawl teng sung mahmah zong en ni. Cikmah hun in ah tua Kawl numei pawlkhat bangah mi khawng a ko ziahziah mate, mi a ko ci ciang a kua hi zong tulaitaka galkapte a ko ahi zong ci ni, kua kua hi zong a ko sawksawk a, a om khempeuh cikmah hun a makai cih banga i koih ngei loh ding tua pen thupi maw. Tua pen kizangkhial gawp in ah tulaitak pen a bang hi mawk hiam. Tua dan a a mi ko gawp khawng le a mawk gen gawp khawng pen bang ci dia, makai ding a sakha khawng hon khat om dan hi leng kilawm ahi ve, ei mi sung khawng zong maw. En, hih NUG sung mahmah zong ci ni, NUG sunga zong a mawk gen gawp numei hon khat om ahi ve. Tuate khawng peuh makai a koih dek sam lo e, kei bang tuate nungzuih ding ci bang a bel lo hi mai ngei. Tua hi tak cianga hi thei ngiat lo. Tua pen ei mi sungah zong tua dan khawng amau le amau pen makai khawng kisakha om in tua pen hi dek lo. Mi khawng a mawk gensia, te khawng a mawk gensia cih khawng mate. Mi bek kigensia thei mai ahi ciang khat maw. Kihem, a hem in zong kigensia thei mah. Dialect in zong kigen thei mah. Ahi hang, den a i cih dan a, na kammal pen vanglian maw taw, na kampau pen bang cih leh, i pau pen aw hi in ah, voice hi in ah, tua pen a tan ahi ve maw. Vang a nei khat ahi ve. Pheksa tua i gen pen i gei a khat in za maw. Tua pen ahi zatzat ahi ve. In, tua pen koi dong sukha hiam cih leh, mihing a zakna a bil ciang bek hi lo in ah, a lungsim sungah sukha, a ngaihsutna ah, a zing an, a zing thawh mate, a zan ihmutna ah, a lungsim sungah sukha gawp e. Tua hi ciangah tua bangzah taka powerful hiam cih pen ei le kithei ding e. Tua hi ciangah i pau pen i mawk pau kha khet loh ding tua pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah ei mi sungah i kidop mahmah ding maw. Mi khawng ek khanam lianga mawk gensia cihte pawl. I gen laitak in nuam e, kambel maw, gen zalzal leng, a laisai, pai zalzal hi mai, in ah. Pawlkhatte bang siam phadeuh lai, ci deng kammal tuamtuam a zat ding, a hoih lo, a nipat, maw taw, a nin, kam nin tuamtuam, a gen ding bang thei samsam. In tua dan khawng a gen samsam le zong, hon khat, a lungkim kei khawng hon khat om e maw. In tua dan peuhmah pen i pelh ding maw, ei mi sungah. In, tun ei pen, i mun pen neu mahmah hi ve. I mun pen neu mahmah cih ciang, i community maw, i kitualbialna ci ni. Ei sung teng ei hi Zomi community sung ahi ve. Tua sung hi in ah, tua sunga teng i kitot lailai cianga pen, lampi khawng i kimuh ciang, zong lem nawn lo mate, kian gualgual. Nidang lai-a le bangmah ci kham lo napi in tua khat deihtaka online khawng pana eu lianga, a khi khawng mataw, pawlkhatte bang a la dan khawng zong sa thei kawm uh ahih cianga, a solfa khawng a A khi B khi khawng a sang nono a ci thei uh hiam. Tua khawng a hih kei in ah, mi a gensiat tak cianga pen, a mel theih beh le phung ei mi sunga mataw, nidang lai-a a kilempihte khawng tawh zong kilem thei nawn lo e. Tua pen amau le amau pen ki-isolate semsem e. Amau le amau pen a mun uh kideusak semsem. I nidang a pen a zaipi, mi khempeuh tawh kio thei, mi khempeuh koi koi a pai thei, koi biakinn kikhawm thei. A hiang tuhun cianga pen tua dana a pau sawksawk khawng a om tak khit cianga pen biakinn khempeuh la pai thei nawn lo, kipawlna khempeuh la pai thei nawn lo mate. Bangzah taka suphuai ei a maw. Tua hi tak cianga i kidop mahmah kul. Tun i kidop leh hihte pawl pen a zing cianga a siang pah velval hi lo ahih cianga maw, hun khat la lai ding ahih cianga. Tu huna khawl hun ta. Maw, tua mi khawng i gen siatsiat khawng i koko khawng pen, siate khawng ahi zongin ah, maw, tua makaite khawng ahi zongin ah, Zomi nam sunga i makaite khawng ahi zongin tua dana, amau hi deihna lam, maw, tua amau hi upna lam a upsak lo, ahih kei leh amau tawh a kipawl lo a cih khempeuh uh pen deihtaka ek kha nam lianga a kote pawl maw. Tuate pawl bang pen tu bang huna khawl hun ta, tuni lian banga khawl hun ta ci ni. Tua hileh tu zawh bang ciang hiam khata damdama banga, damdam beka a ki fade out mate. A ki fade ci dana damdam beka phaksa a beinam hi lo in tawmtawm beka a mangthang ding, a beinam ding ahi ciang maw. Tua ciang tun khawl leh bek, tu zawh kum khat khawng ciang ei mi sungah maw taw, hong kipawl thei pan ding, mi tawh kiho thei pan ding, mite hi lakah kihel thei pan ding mate. Ei Zomi sung lakah i innkuan sungah kihel thei pan ding cih hi mawk ahih cianga tua pen kei hi muhna banga bel tu banga khawl hun ta ci hi ngei, tuni tua i gen khit lian ciang mah khawl huai ta maw. Ena cih dana ka muh hi guai, tua dan hin, a zakhial bangcia tua ka gen ciangin ah, a mi khempeuh a kua min ka vawh hi vet lo maw. A gen khempeuh hi ziau ei, kua kua na hi uh zong. Tua pen i gen laitaka pen ei a pil pen kisa den kha, tua pen i khialh napi khat maw. Leitungah pen kiteh ding hi leng i nuai-ah mi tampi om, i tunglamah mi tampi om. Tua hi tak cianga hoih taka ei le ei pen bang cina a tua ci pen hing, a pil pen hing khawng cia kisa kha het lo ding. Zomi khempeuh lak pana, Zomi numei teng khempeuh lak pana maw taw, a tei pen hing, gam le minam vai-ah kei kana thei om kei, a dangte bel a thei lo vive cih khawngah ei le ei khawng, bawin min gawpa mate a thei lua khawng kisak leh tua pen tu zawh kum khat kum nih khawng cianga a nak zumhuai mahmah kam khat a pau kha i hih lam pen kidam theih pan ding e. Bang cileh ei mite pen, i tuak lian ciang bek a kithei pan ei ciang maw. Ina kithei mi hi khialhna le mi hi sep khialhna tungtawna ki-en thei lo ina ei lianlian ina i bing tuak lian ciang bek thei pan tei sese cianga. Tua cianga tua dan khawng ina tu ina, tu hi taktanga ka kihopih teng bel nau teng bel om het kei uh cin ka lungdam mahmah in. Tua lo nupi dang pawlkhat pen, nak kivalsak lo kei maw, ki-oversak lo kei, cia amau teng bek naingan yi thei khawng kisa lunglung kha ci khawng maw. Na tam peuhmah i mi sungah. In tua hi cianga tua dante khawng i gen nopna hi ina, bangbang hileh khawl hun ta hi, i kilem ding, i ki-it ding pen i masuan hi zaw ahih manin a maw. Tua dana kigensiatna le kigosiatna, sia soipu, pu soipu i cihte pawl khawng maw. In tuate pawl khawng ahi zongin ah, banga, kihih lunglung in amau le amau mah kithalawp suah in ah mi gensiat ding lamah pen kituak mahmah mate. A yanga na hoih lam sep dingah pen kithutuak het lo cih khawng i sese nuam se ve tua dan, banga mi gensia lam hoihte maw. Gam pan tu laitak hot news mahmah. Ei mite a din i pi sut cing uh maw, Kawlten Daw Aung San Suu Kyi a cih hong suakta ding cih kigen kiza ven ah, tua pen nang hong suahtakna lah a man muhkhiat lian om lo ahih cianga nang hong suakta din na um a, na um kei a, tua le, a question nihna din ah hong suakta hi zenzen le eite yentate a dingin ah phattuamna om dingin na um hiam, na um kei hiam? A hangin nidangin ah hih tengah, ompih Kawlgam mite khawng tawh kigen thei zel in ah lawm sanggam ka yente bangin ah na pakta vet lo maw. Aung San Suu Kyi le Bama ve. Tu lhon lai a le Bama thu mahmah ho bu khong ci muatmuat thei uh inah. Nang i muhna ci ni, ei i muhna tek hi inah, ei zong a sem kha kua thudot zong hi khang, na dek kua advisor zong hi khang. In nang i muhna mipite i zak ding inah hong hawm sawn o ci. Tua hong gen nuam ing ei, lungdam. Ei, lungdam ei leh. In tua news tawh kisai lian bel ei leh, Myanmar, amau lam sung zaw deuh ci ni maw, a galkap sungte hi news zaw deuh ahi, hi Myanmar a linte pawl khawng maw, tuate pawl khawng ka sim ciang bel mulian vat nai cing inah, a mukha nam maw le zong, tua khat a dut a thak hi zaw in cin maw. In a thudan in a bel suak bel suak tasak kha thei in cin, a kum zong ci mai leng ahi, leitung kum zong, amah zong tun 79 kim hang hi ta lo diam maw taw. In a kum zong hong tam sim ta. Ahih manin ah, a sep lampang in ah ci leng zong, nitum lam hi ta mate. In zong tam sem zo nawn khol lo kha thei ding. In zong cidamna khawng zong nana, bangci dia, nana sato kha thei ci ni tua sung kikal lai zong maw, tua kum khat kum nih sungah zong. In tua ahih ciangin ah hong suakta phial le zong ci mai phial ni. In kilamdangna tuam bel om in um keng maw. In Kawlgam a ci ni khat pen hi ci-in ah, a golpi na et takte ci ni in, a sung liana bel en zong a va tualbial lai khang in maw. I gen theih ding bel om sam kei in. Kawlten bel amau bel a nian ni nian net a cih mah tuamtuam mah thu nei in ah. Tua sung panin ah khem nop bel hong san te maw, ei ta in tate ciang. In kai ci muhna pen bang hiam cih leh, ei mite khawng pen, ta in tate pen kiyuta lok kha liang ci mai ni. A vala mi pen kimuang kha thei e. In en pen, hih mipil pawlkhat in a gen uh teh, tui thuk maw thuk lo cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh papsuk in ah va teh ngei ken ci ve maw. Tui thuk, gun, hih lui tui thuk maw, gun tui thuk maw cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh va tuaksuk pah kei in, va tehsuk pah kei in ci. Khe khat kia khawng bek tawh a pang pan a thuk hiam ci hih tehsuk ding e ve maw. In ei a pen i khe nih tawh va lengsuk pangpang kha den kei a kituat kai ve. Hih naingan i khawng a maw. In thei lopi in ah thakhat thu a hi ei ci in ah tawmkhat khawng, Dawng San Suh ci in i Zo nik khawng ten a le mate lungkim lo pah pampam ziau cih khawng maw. Zo puan khawng dial khat khawng ngok ziau in ah tua khawng pen en lungkim pah pangpang cih dan khawng kitam zaw pian in mu ing. In nunglam in zong hong pai lai zong tua dan mah hi maw, tua nunglam cih ciang, amau hi uk sung ci mai ni, NLD hi uk sung in ah, hi ta dih mah hong pai in ah, i Pu Cin Sian Thang te khawng zong in ah, a hopih dan cih dan a kipan ni ngai zong mate, favor pia vet lo mate, nidang lai in ah, a haksat lai in ah, nasia tak in ah, a dinpih, a panpih maw taw, ei, bangci dia, ZNC maw taw, tua hun lai in ah, nidang lai in ah. Tua dan khawng mah pan a deih tak a a panpih ngiat ahi, amah hi mahamei, political party maw taw. Tua dante nangawn pen amah, a cih theih a a nopsak teh ci ni. In ukna a neih teh hong bawl dan le hong setsan dan pen hoih tak a kimu khin mate. In ku tuih let tuih ci mai ni. Mipi in ah hoih tak a kimu ta. Tua ciangin ah, i muan nading om tuan kei maw, kei bang. In tua ciang zong khatna pen, leitung a pen na pen i muh le i deih dungzuite mate, tua pen i khel theih ding zong kisam sa ing. Tun bang tawh kian teh nuam kiam cih leh, tun galkap ki-ukna deih lo hi ve. Galkap ki-ukna deih lo hi ciang a, tua pen galkap lam tawh kisai limlim ahih nak leh ci ni. A bu vai cih khawng e, kimawlna khawng ah zong a galkap vai a kimawl cih khawng maw. Tua ciang a hih i sanginn khawng ah, lo api khawng a team khawng i bawl ciang a zong a wa sing ni pia ci dan e. Khala khawng tawh hi ziau le zong phadawm lai in ah, bang ah, a sit ciang, tatmadaw sit ciang, bang sit ciang cih mah, galkap bute min dan khawng bekbek lo in ah. Tua ciang i pai ciang zong a galkap pai dan lanlan vive mah khawng ah hi hi in ci dan e. Tua dan limlim teng khempeuh pen, hong ki-brainwash khin lua ih ciang a tua pen i paikhiatsak kik nading maw taw, i lungsim sung panin ah, mipi sung panin ah. Tua dan limlim pen i lungsim pan a zong khiam toto ding e. A tawm theithei ding a maw. Ahi mipi suahtakna, mipi lamsang khawng, cih dan khawng lamsang le, pilna lam khawng mate, thapiakna lam cih khawng pen i hanciam ngeingai ding e. Gentehna bang ai leh lampi min khawng bang pia hi leng, a bu min khawng mah pia pah se cih maw. Tua lo min piak lo nak tam mahmah e, mate. Ahi a. Ei US a bang en leng, i lam minte en leng, bu min khat zong ka mu lo phial tawh kibang baw. Bu maw, General cih khawng i min, cih bang khawng peuhmah lo e. Sheridan cih khawng maw tawh, Harvard cih khawng maw tawh. Tua dan khawng kitamzak zaw pian tua cianga a singkung min cih khawng maw. In Yale cih dan khawng, tua dan khawng ci ni. Tua dan khawng kici pian ina a tamzaw vive hi ina. Hih galkap vai lo lam mate. Tua lamsang limlim pen kimu kha khol lo. Cihnopna pen i nisima i zatzat le i tuakkhakte tungtawna zong i lungsim tampi tak kikhel veve mate. Hong nesim veve. Tua ahih manin ah, a tun hih galkap ukna dan kideih lo ahih cianga, ahi a galkap lam vai limlim, ahih kei leh a galkap lam tawh kisawh limlim lamsang pen an nek dan bangin ah, hih a tuat bang hi leng ni 7 sungah mate, a lem mahmah nai kei lo, ni khat khawng bek ne na, a dang ni guk teng ne kei leng cih dan maw. Tua dan pian khat ah i khen theih ding hun kisam sa ing maw. Tua hi teh, hih i pipi ci mai ne, i piteknu hong pusuak phial zongin ah, taintate a ding le i gam kikhel lian nadingin ah i deih democracy lansin a dingin maw. Tua zahpi in ah, effective om in um khol keng. In, ama hong, a sepsa, ama i sep theihna hun sung tengah zong, nasia taka amah zong mapang nuam ding maw. I democracy taktaka, diktaka, singam taka pang ding hi le pen, amau i sep theih sungin zong, si dek mang dek liangin ah mate, luangkham liangin ah, a sep ding zong tampi tak a pelh om maw. A sep theih ding hun tampi tak a pelh zong om. Tua ciangin ah, kei hi muhna, mimal muhna maw. Tua zah liangpi in ah, Kawlgam khempeuh, Kawlgam bup tainta teng khempeuh tawh, tantu a khun ding a, democracy taktak, federal democracy nam taktak pen, deih takpi lo hi cih pen ken mu ing maw. In tua ciangin ah, hong pusuak zong la, kilamdang tuan kei teh, hong pusuak le pen, bang teng ngom thei ding hiam cih i upmawh in ah gen leng in ah, tainta teng, hi dan in ah, i buai ngeingai mate, tua pen democracy tawh kituak lo hi maw. Democracy san ching san hun hi lo hi. Hih pen, ci ding in ah, tua khawng tawh hong kilehvat kik ding in ah, tulaitaka thau tawi teng khawng pen, beisak ding hi hang, cih khawng maw. Tulaitaka i tawlan i hih ngeingai teng, tulaitaka a phuaih tampipi, maw tawh a Kawl sung bek ahi zongin ah, a bang a, a bang pawl, a bang pawl, maw tawh, a thau tawi khempeuh ci mai ne, tua dan a om ziazua khempeuh pen, khawl phot ding hi hang. Non-violence lam tawh, ci a zong maw tawh. I letnet ahi lo, lam tawh, mapang ding hi hang. Cih khawng tawh, hong zolto kik ci ding maw. Tua dan khat in ah, hong zang kik kha in ah um maw ing maw. Tua hi ciangin ah, i Kawlgam pen, amah hong suakta khang in ah zong, deih bang tuan kei teh. Tua hi mah bangin ah, ei a dingin ah, a hoih penpen a pen, a naingan zi lampang tua zahpi a, deih zah a mate. Ei a lut zo nai ding lua kiom nai lian lo, ci mai ne, tulaitak a ci ni dan in ah hi leng. Tua hi takteh, ei a dingin ah i sep theih ahi i inn sung vai maw. Ei mi sungah, ei sungah, ei na cidam kingkeng phot ding ei innkuan pen. Na hat mahmah ding, ei inn sung khawngah, gym khawng na paipai ding mate, na hat kingkeng ding, balah khawng na hi kiukheu ding in ah, a hun hong tun takteh, ka laisai kai-ah balah kidemna om ding e cih leh, i pasal thahat teng, maw tawh, ei inn sungah na kicincin ding i cia, tua teng kidemsak ding. A lah me piai poi om in cei a cih leh, i numeite, maw tawh, hoih taka, form teng tawh, hoih sitset, tuate paisak ding ci dan e maw. Tua dan a, ei innkuan sung mah focus in ah tulaitak mate, ei sung i citlet nading, i cidem nading, Zomi sung hoih takin ah i cidem nading mah hanciam zaw leng cih, kei bang tua lamsang bang, tha pia nuam zaw ing maw. In ah, ei mi sungah a kisam penpen ahih leh, i gensa ahi phial zongin ah, i gengen, i gengen ding leh, i gen lailai ding ahi maw. Kipumkhatna hi maw. Tua pen mah gen denden nuam hi ngei. I zaksai zong tua mah zaza ding. In ah, i zakzakna a tam ciangah i bil sungah hong dim ding in ah, i lungsim sungah lut ding maw. Tua hi ciangin ah, kipumkhatna mah a ci dente hi hang ei maw. Tua hong pai ding, Zomi Nam Ni ah zong, sepkhopna, pankhopna mate tua pen thulu kinei in ah, Zomi Innkuan khempeuh le Zomi Nam Ni bawlna khempeuh ah tua a kizang hi maw. Tua hi mah bangin ah, kipumkhatna pen a tawntung in ah, i masuan det ding tua thupi sa ing. Tulaitaka zong i upna party zong kibang kha lo thei mai thei tak maw tawh. In ah i pau i ham nangawn zong mate kibang kha lo thei mai thei tak. Ahi zongin ah tuate pen en masa lo zaw a, a a dihkah a principal core pi maw tawh, a zungpi ahi i minam maw tawh, Zomi hi a ngei cihna pen tua hoih takin ah i pom theih ding mah hanciam tantan in ah, om kei cih bang khawng mate, tuate khawng ciang tawh a buai hi lo ding mate. Zomi cih bang om ngei kei cih khawng ciang khawng pen koi pana na lak uh hiam maw? Zomi om kei mawk leh tulai nang le kei om mawk ding maw? Tua pen zong a dothuai khol lo thu khat pen ei le ei i kipilsak mana, Zomi cih bang khawng om kei a ci khawng a om kha mawkmawk hi in maw? Tua pen hoih takin a na kan leuteh om kei mawk leh nang le kei om lo ding. Tua ciang dong nidang lai in ah Topa Jesu hun lai peka om bel zong hi kha lo thei mah i mah maw? Ahi a, leitung mite en le, ahih kei leh Adam le Eva huna om bel hi kha lo mai thei tak. Ahi hang. Om e. Om e, Zomite. Tua lai peka om ai phial le zong ci ni. Tua Bible tau sang om kei leh, pau zong a tuamtuam om lo ding khawng kici lai ven maw, Lai Siangtho sungah maw? In, cih dan hi in ah, a minam tuamtuam pen a om i phial zong, om kei i phial zong in ah, tu laitakin ah nang le kei i om nak le pen na pen om i pah lel e guai. Tua gen nuam hiang maw? In, nang le kei i om le a om. Tua i mah bangin ah, nang le kei i kituak le tu laitaka i nuntakna le hong pai lai ding i mai pen tua ei tungah kinga liu le ve. Hong pai khin, a pai khinsa i pi i pute tungah zong kinga nawn lo e ve. Amau pen si khin ta uh, om nawn lo ei ciangah amau sem thei nawn lo, amau bawl thei nawn lo. Ahih ciangah mailamah hong pai lai ding maw tawh, i tusawnte, i tusawnsawn ding maw, hong pai lai dingte ciangah la amau piang nai lo ei ciangah lem nai lo. Tu laitaka a om pen nang le kei i hih ciangah, tu laitaka nang le kei hi cihcih, nang le kei hi gelgel pen, tua pen a paisuak ding hi zen ahi ve. Tua i tak ciangah tu laitakin ah i kipawl theih nadingin ah, i kipumkhat theih nadingin ah, Zomi i kicihna mate, tua pen hoih takin ah sang thei ziau leng, i pau i ham kibang lo kha thei, dena gen khin ta. Ahih hangin ah sang thei ziau le leng, tua pen i mailam a dingin ah hoih penpen hi cih a dang tampipi i genteh ku nawn loin maw, tua ken tua mah hong gengen nuam hi ngei. In ah tua pen i minam pen Zomi mah hi hang cih pen i pom theih ciat ding le i Zomi Nam Ni le i Khuado Pawi mate mipi hi sep theih pen le a buaihuai lo penpen i kihel theih ziauna maw. A naingan yi khawng gam sung khawng thau a tawi ding haksa mate, mi kim zong baih lo. A kipia zo setsette bek mah kipai thei. Tua ciangin ah gam makai ding cihte khawng zong pilna siamna kisam mate. Tua i ciangin ah pilna siamna zong mi kimin kinei lian lo. Ahih hang minam a dingin ah i sep theih bang om hiam cih leh, dena i cih thu nih maw tawh, i minam pawite ah kihel ding. Tua pen minam a dingah i sep theih napi pen maw. In ah i paupau loh hang maw tawh, i gengen loh hangin ah action tawh i lak theih ziau ding pen tua om ahih manin ah Zomi Nam Ni ah pai hamtang ding. Tua ciangin ah Khuado Pawite ah mate, i minam pawite ah kihel hamtang ding. Tua hi peuh leh i minam pen ei theih loh kal in ah mate, hong kiphung vuh semsem ding le hong strong semsem ding maw, hong thakhauh semsem ding a, saupi tak kipaito suak zo ding hi cih tua kipawlkhop ta ding cih tua tawh tua mah gen nuam hi a ngei, lungdam ei leh.